Do wiere mer nees. Ech begréiss dech hei zréck um nächste Video. Mir hate lescht Kéier hei déi éischt 4 Leveln hikrut an ech maachen et aktuell e bësse sou, dat ech ëmmer splitte 4 a 4 fir e bëssen d'Parts sozial an der Längt ze halen, well ech net weess wéi et heiansdo geet. Haut Level 5 dann vun der Welt 2. Mir gesinn do eppes, dat kinnt eng Kéier gutt Quietschmodus gi fir de Mario. Haut dat nächste do gebass kritt, sief de Kapp oder sief den Hënneschten, wat em net kéint all ze gutt gefalen. Ok, wisou hu mer elo Friichten? Ok, dofir hu mer Friichten. D'Fro ass beäntwert. Eng kuerz Analys maachen, wat deen Déngens elo mécht. Wiers deen och spueren? Also mir gi fir d'éischt de Knäppchen drécken. Wir waarden eng Kurv bis se erofgeet. Okay, so kréie mer futti. Also ech si kee Kolleg vun der. Du gesäis zwar ganz léif aus, ganz gentil aus, mee iergendseppes seet mer, datt mer nach vill Problemer mat der wäerten am ganze Let's Play kréien. Sou, elo hei erof. Elo kucken hin um Liewen ze halen. Dann hale mer dech net um Liewen a mer ginn d'Liewen dann op, well ech mengen net, dat déi eng Kéier nospawnen. Nee. Dat huet mer da gutt gemaach. Eng Kéier klappen. En huet en Helfercharakter huet en am Fong. Äh, so, ech weess net, ob dat do esou ze maache war. Et huet mol gutt ausgesinn. Klengen Helfercharakter hu mer elo grad dann ähm, an d'Nirvana souzesoe geschéckt. Wat net gutt war. Sou, elo hei. Ëm Gottes Wëllen, ech gesinn do scho vill Problemer. Mee ech nennen se mol einfach Schnappi. Also se huet bestëmmt och en Numm. Deen Numm weess ech net. Wann een e weess, onbedéngt an d'Kommentare schreiwen. Sou, Problem gelöst. So, deen ass och fort. So, deen ass och fort. Also iergst si kréie mer hin. Soulaang si lo net rëm respawnen, ass mer alles egal. Da war de Level vläit ze einfach. Ech mengen, et waren einfach ze vill Friichten do, soen ech iech ganz éierlech. Ähm, vill ze vill Friichten, fir dat mer dat do esou hikrut hunn. Mee aktuell fir Let's Play, Dir wësst et, wann ech dat heiansdo esou Aussoen fabrizéieren, kinnt et sinn, dat ech do bestrooft gi fir de Let's Play aktuell. Mer si erëm zréck an der ähm, Back to the Roots, zréck an der Linn an eisen Ziler. Kritt awer wollten 20 Parts maachen, mee da gi mer 40, mäi Gott, da si mer een Joer alt erëm um Gaang fir e Minispill wat s an engem Dag kéints packen. Bëssen Entertainment muss sinn. Esou, Piranha-Planzen dann hei als sechste Level. An hätte mer déi 6 Levelen eventuell schonn ofgeschloss ouni all ze vill Struggles. Bis elo net, wat wat deem lescht Kéier de Problem war, war eng Feinmotorik, dat kann een bestätegen. An deen hei Problem hu mer jo och elo geléist. Dat hu mer geléist. Gutt, stierwen ech elo mat menge Been? Nee, okay, man ech net. Hier ist mein Knäppchen. So, also ich muss schon do mein, meine Controller falsch halen. Am Sënn vun äh, hier fir dat ech do an déi Richtung hikommen. Also ech hal dat misst ech eng Kéier fotograféieren, gesäit sou domm aus. So, so dech muss ee vläit. Da gees du lo net erof. Okay, ech muss eng Kéier waarde bis en do eroffält, fir dat ech wahrscheinlech eng Kéier ka benotzen. Zwar lo. Okay. Schon dat war Challenge. So hei dann ofwaarden, bis dat hie säi Feier gespäizt huet an Piranha Plants. An de Witz ass, okay, nein, ofwaarden will ich so lues. Ich meine, wir sind méi lues mal dat do maachen. Du waren zu verpasst, wir nach 70 Sekunden. Ähm. Ech si grad iwwerleeën, wéi soll mer dat do hikréien? Okay, Schweinchen krieg raus. Wir waren da lo bis de klenge Rhinoceros den Happy Hippo nennt schon einfach sein Tierche gemeet huet. Voilà. An da kréie mer et geléist. Also ganz staarke sechsten Ufankslevel schonn. Kann et elo nach méi schro ginn? Also wat ech éierlech sinn, wat nach feelt, ass dat iwwer d'Lianen nach kilometerwäis erop geet. Dat, dat wéisst een nach un. Äh, hei schéngt elo e bësse méi vläit einfach ze sinn. Eng Kéier kuerz ofwaarden. Erof geet mat engem besser ja. Ja, mir ginn da mol de Kaddo sichen. Wecker geet. Dat schéngt ze goen. Mir musse lo erëm hei wahrscheinlech sou. Mal zu ducken. Dat ass jo vläicht domm, wat ech probéieren. Et geet. Ah, da si mer erëm do wieder komm, okay. Wir sinn nach e bëssen hei beschäftegt, well ech wëll e Kaddo do nach kréien. Äh, Level geet am Sënn vun Schwieregkeetsgrad. Waarde mer eng Kéier bis d'Feier erëm gespäizt ass. Uh, dat war knapp. Ich meine so, ja, okay, so klappt es. Ja, ducken. Da war Feier vergiss. Ja, vielleicht auch im Ducken. Das geht, ja. So. Da kréie mer am, am, am gläicher Zäit och Schutz. Hei misst du genug goen, ne? Theoretisch kënne mer esou Level ofschléissen. Ja, mir kënnen esou ofschléissen. Also ganz gutt Level. Ganz äh, starke Level och. Äh. An äh, ja, ganz starke Level, huet mir Spaass gemeet. An äh, wat mer och gefreet mécht, mir sinn et Game Over gaang. Sou, dann hei elo erëm esou ee Level, dee mer am beschte gefält, datt mer eis Mini-Maris mussen duerch d'Welt iergendwéi kréien an esou eben dann fir eise Bossfight genuch extra Liewe souzesoen oprecht kréien. Mir mussen, ech mengen Toy war et, muss mer kréien, ne? Das geht dann nur so. Ja, du bist komplett. Musst du eng auf aner Fall loossen. Dat geet sou net, wat ech do wëlles hunn. Ja, ech weess, ech komme jo gläich zréck. Ja, ech kommen. Wann kann man wieder rufen. Ja, ech komme jo. Dann ass d'Fro, wéi komme mer do erop? Okay, sou komm der op. Voilà, hu mer se all. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da gi mer erëm déi gréng, äh, déi rout Fläsch do uklicken. Da misst de Problem gläich geléist sinn. Ne? Komm der op. 2, 3, 4, 5, 6. Yes, se komme mer drop. Äh, de gi lo hei erof normalerweis. An da klappt dat do och. Dann hu mer d'hei krut. Als hätten alles kënne besser man. Äh, mir hunn do ee krut mat ja, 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 nei Kéier ja. An da muss mer d'Këscht mat Blut hiewen. De Mario ass ganz staark. A mer hunn dann äh, den nächsten Extra-Level, nenn ech mol einfach, dann och ofgeschloss. Déi Levelen, sinn ech éierlech, maache mir am meeschten och Spaass. Äh, erëm ee krut. Hallo, ähm, Dann de leschte Level fir dëse Part. Mam Donkey Kong. Sinn jo gespaant, ob mer hei muss mer mat Banana Company vläit schaffen. Ech denke schonn. Okay, net nëmmen dat. Muss nee wahrscheinlich och nach treffen, ne? Dat do gëtt zäitméisseg gëtt knapp, soen ech ganz éierlech. Well den Timing feelt mer hei ënnen. So, lo mal getraff. Also musst du 4 Mol am Ganze kréien. Oh Gott, lo gëtt ganz witzeg. Da gehst du vielleicht lo... Äh, ja. Uff. Wir brauchen Uebst. An hunn et gepackt. Hallo, oh, lo gëtt de ganz op Speed. An mir hunn e gepackt. Also dat war e bësse Lucky Punch lo. Äh, Level huet mer ganz vill Spaass gemaach. Am Sënn vun ech hu just missen op Ranken eigentlech ronderëm foutéieren. Ähm. Also wierklech äh, cool Idee. Äh, mee déi kleng Yoshien und, oder déi kleng Schnappien nennen mer se mol einfach, déi hu mer net allze vill äh, Problemer gemaach. Mir hunn awer déi ganz Welt hei, äh, Dschungelwelt läit mer wahrscheinlech och besser wéinst mengem Nickname. Ähm, den Donkey Kong Dschungel ass gepackt. An dat an enger ganz kuerzer Zäit. Mee ech mengen, et war wierklech besser mat 17 an 20 Minutten ëm Dréi. Also eng Kéier Splitting ze maachen. An nächst Kéier gëtt et da feiereg. Ech hoffe mol dat d'Wiedertemperatur bis an a gutt zwou, 3 Wochen och besser sinn, wann dee Video hei op Youtube erauskënnt. Mir ginn an de Flammgipfel, also gëtt da ganz chaud an déi drëtt Welt. Ech hoffen dir sidd erëm mat dobäi. Ech hoffen dir hutt nach ëmmer Spaass an jo, mir gesinn, mir kommen awer iergendwéi virun. Ech mengen am Ganze ginn et 8 Welten. An deem hei Spill an herno kanns de nach eng Kéier Master-Modus spillen souzesoen an nach eng Kéier Master-Modus, dass de awer insgesamt storyméisseg genuch hues. An mir komme gutt virun an ech hoffen dir och. Dat war et, ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucken. Bësse méi klenge Part wéi soss, wëll mer den Jungle anscheinend am Blutt hunn an nächste Kéier dann feiereg um Flamegipfel. Bis dann an ciao ciao, ären Ben Donkey Kong alias Ben de Kamek oder nach wéi aner soen Ben de Kuss. Bis dann an ciao ciao.